Уӕдмӕ та уал Цӕгат Ирыстон райста коронавирусы ныхмӕ ног вакцинӕйы парти. Ковивак ахӕм ном снысан кодтой, уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ цы ӕртыккаг вакцинӕйыл бакуыстой, уымӕн. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы рынчындӕттӕ райстой 780 дозӕйы. Коронавирусы ног вакцинӕ Ковивак-ы фыццаг парти райстой республикӕйы рынчындӕттӕ. Куыд иннӕ уӕрӕсейаг вакцинӕйы хуызтӕ, афтӕ кӕнгӕ у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Кӕнын ӕй хъӕуы фыццаг ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм бон. Цыппӕрӕм поликлиникӕйы медицинон хо Абайты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног вакцинӕйы сӕйраг хицӕндзинад у йӕ дарыны фӕтк. Дарын ӕй хъӕуы уазалгӕнӕны ӕртӕ градусӕй аст градусы онг хъармы. Спутник та ӕвӕрын хъуыд дыууын дыууӕ градусы уазалы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ног вакцинӕ тайын кӕныныл рӕстӕг кӕй нӕ хардз кӕнӕм, уымӕй у тынг ӕнцон архайд. Вакцинацийы райдианӕй нырмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕйы прививкӕ скодтой 8000 адӕймаджы бӕрц. Уыдоны хсӕн специалисттӕ никӕмӕ бафиппайдтой уӕззау фӕстиуджытӕ. Ӕрмӕст стӕмтӕн схизы сӕ буары тӕвд ӕмӕ чысыл рӕстӕг бӕрӕг фӕдары уколы бынат. Фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый тӕссаг нӕу. Низы ныхмӕ прививкӕ скодта Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Багаты Алик дӕр. Привился один раз, вот потом Прививкӕйы фыццаг компонент райстон, абон ӕрбацыдтӕн дыккагмӕ. Мӕхи ӕнкъарын хорз, рисгӕ дӕр мӕ ницы кӕны. Цӕуы мыл 73 азы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ скодтон ацы укол. Ӕрвылбон дӕр ам вакцинаци цӕуынц дыууынӕй фӕндзай адӕймаджы онг. Укол скӕныны размӕ та ӕнӕмӕнг у дохтыр ӕркаст. Нӕ йӕ кӕнӕн, йӕ буары тӕвд бӕрзонд кӕмӕн у, ахӕмтӕн, сывӕллӕттӕн, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн. Пациенты у нас подготовлены. Нӕ пациенттӕн рагацау радзурӕм, цавӕр фӕстиуджытӕ вӕййы вакцинӕйы фӕстӕ. Уырдӕм та хауынц буары тӕвд схызт ӕмӕ уколы бынаты рог фӕд. Нӕмындзинӕдтӕм нын кӕй хъусынц, уымӕ гӕсгӕ процедурӕ дӕр ацӕуы ӕнцонтӕй. Абоны бон коронавирусы низ парахат кӕныны ныхмӕ вакцинаци у сӕйраг мадзал. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты бахъахъхъӕной, уый тыххӕй скӕной ацы хос. Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.